Nilip MEC constituency ke palo sarthi tokbi arongalong chingri youth committee atumpen pherang ke mai ke pha KAC bangphu kilik apor nangte bok bomajok asongti natumta amithang asom kachipahai jiaphan dodi sangse sonsi thekponlong sonthopsi pini nilip congress asong kepang tang jiaphan lapen nilip congress ning isi petpen kebangji KAC bangphu kilik along samson ning tiaphan vote ke jokpen kepahai vek jiaphan chingri youth a president edwin tokbi lapen secretary lipson tokbi atumpen nilip arat aphan mate nilip congress ning isi petpen samson ning tiaphan kepahai jiaphan chuning ripon Chukihola pen Philip Tiso TK News. Silam ye podamlo polote Congress polote isivet lo Aam Aadmi Party pugla dake non si junglang athe dake awelang mane Karbi Anglong bo bangge ave mase awelang so bo bangge la si nege lage khodun hekte Congress apte Congress la do vernon la bangsi nege nangji boja Preke thangta nangnelu ako kipijita sar samson intia panse vota pipo to pini nilu tumla dak rangke mai ke phan ko kalam thiro phanglo tarik krisil ket ani nilip congress clamorim atum mate kadokwe hala bangso ani ani ke pung la pen ani ke kang cepak lang ho sitame nilitum youth hoy hin pen chunung ridunji alam la phalo nola por tum kaching room nang dia hura por agu jongsi la puson party phan kachipri ji alam la puson angring dokok polutangte nilitum hinotak ko athi congress lo lai siwet sitame nilitum do thek lotangte kupson le tu asi non nilitum youth hoi pen tum phan kichuning ridunji alam the bangala palo ilitum duet thagwet na non kebang ji ay election gut ilitum party la pen munir phan lang lera ilitum congress lo pulitum kado ko besitame ningching sampen pe haidolo na lasi non adu MEC election ahurba ilitum kaching hon nai sar samson intia phanle ilitum kado ko isame chirap chitun posi ilining thil ilitum chingri youth club ahin pen kado ko we congress phan ko rapet amulu ko tum phan ni chungri dunya lam phalo se ilitum kado ko istame congress phan ki kroy abang phil pan abang photum on non ilitum sar Samson intia pande cerap itu nang kosi nilitum chingri yut ahin penatum phan junirilo kado Pini aru nipa inkoire hiniarni lakhain koira trok duar bagari constituency angkang piarlo kohora MS Rongmong Williams along pherangketum kahumridam kohora MS Rongmong Williams along pherangketum kahumridam pen haladak aradatum lapen lem secretary Hariram ingtinang kapachinidun atengke achiklo janwang ta sang piwer lapen ration card along atengsi long lap ropusi nang pachinidun lapen ratatum phan ke mesen birota lake caste certificate lem sahin pen semar pipo akejo yateng mate kijum hek anam tangka sika pharopisi pen ke klempi lakira phan kang honang theklo methang jungjung jongsi chese mardam asonte tangka lapen apor sitame GPO nangji lasila puson rara phan akejoy pen achiklo janwang sangkipi mate keronver asarkar dover asonte rat atum sitame akisung pen chetong telo Kaziranga pen ration ingti TK News nola so achiklo pen masi I post machine pen tum sang pinai lage emergency dokolo la pen ration card long jituni tum ke to bangke hala bangke number bangke lake all number mane abana number la pen non bangke online number do online number ke non ke 12 digits do la bani tum anu tin ration card long tum thaplong lela la so posi pini rat tum bangke kachiri asabu sik sakche do lo la si kadu vera tum bani tum pen achuning lilo na tum hol mu bang long veji la banang tum mathari pini long le tame mo kapre gani danang tum long ji la si la online bangke non dhuili tum tangdelo bote mo next pen bangke joy kepo la si la bangke rat tum phanda chuning lilo nin bentame la ni si bangke asabu chipaning ding pen mane la monon phi ke joy ke je phan klempon det pute ansu se ke joy po athemani tum phan non hetame supply department pe non ta mini tum phan message nang le elo je non mat la I post machine daily kon si post machine pen rat phan sang ki pipon ma
mate ke jor long ma pu he la hai report ni tum phan update nang hang bo la si la ni tum non na chiklopen ki pipon ke cheng lo la si mo chiklopen ke ni tum fully la i post machine ma si pipon po la so bo sia la mane online jitu non ration card number la so ki chi rio jo ni si rat tum ba sa u siksak cha dulu la lo inte la pe adon thu la lo la hala non card certificate ka bonai ji fan po la bang so abang phu inur long pen tangka en bo ska pharui si en la bang ke bang so lang te putha bang le klada kan pachini kai hok lo la bang ni tum pachurai ke la ke ni tum management committee ke chingwa teng lo la pen la bang ke hok ha bang ke ni tum jo form da ni tum si bonai na la pen ni le tum society ben certificate piduna la pen an paras ta ni tum se officially ka de claim dam nai dak pen bukajan civiles do office an ke pon na ke dam ke pon la pen hada office long tame mane hadak tai si mane 30 rupees ni tum joma nai do la ke government fan si joma nang po with receipt do po la pen an paras tame hadak la officially ki claim tum hanta nane la pulang so sa pajun ado e fan si ni tum bangge farusi en lo la si ahok ha bangke la custody base tame ni tum fan DC pas instruction nang pilo je la nang tum society pen le claim dan noi kula sila meni tum claim pon lo la pen ahok ha bangke mane penangan rat tum bangge ningarong lo je custody be ni tum thang jungjung chupunai ke inut pen bang phan le papunai bote suri si farukre podam jui tame non bana tum society pen farusi vet pola ke ningarong lo pusi penangan rat tum bangge ningje si tame anotina rat tum matha ko pinai la bangni tum da chini ne de lo la lo la si la casa de beni tum non pangcheng pon bom lo la non election period par asa kilo mang siksak cheta hai ta election judel hote la ke do ana beneficiary to aras tum pandami ni tum casa de bet pilong pu busi ning the pon lo ta kado nilimen horiram inti nili MS Rongmong Williams Limited secretary Tenili tum karji bang ada lo mupen da public ntala sinsi ko mane da karjo teng na chitan ke sang sitami chiklo yon bensi pichot ko sia chitan bang so putha banan de kitong thandi ji no sang ke nil tum ke la lot mena teng mage jitu public phal pinai bange pibom lo mane non bange non mat ke additional pensional dorang NFSA rice la hini tani tum pibon la bange achuk lo yon bang mothe a time bang mothe a hok ni tum lot mena hut pen ke der cha du prap cha du pot la so bangke mane jani man non mie chiklo sangta mie chiklo ma ke pilong ede thai la bange mojun pilong rong thai athi man non puta men non ta additional me additional non puta long lelang la si me additional long lu pute la so additional bangke non itu mane juna chiklo anta le rok thai la bange pipot la se hok rat tum bangke a chiklo mane me chiklo si mane long nangji pusi ma tha thai sitame lage government ni tum phan nangi pi a hut pen allotment der pichat du la pen FCI long tame kontraktor tuma hut pen gari pen mane hormuna thon der pichat adu lasi achiklo jon bang mie chiklo si long enai pu rat tum bang la so bang kiba be deta hai agom chilong le deta hai sitamini tum bang ke ladak management committee la bang krep ho committee do laga do weching wai ching sar sini ta chiklo jon bang ta pipon mom lo la pen rat tum kilong nai an bang ni tum pipon bom la bang ke la pen non mane general la pen additional la sang tani to chiklo bang ta pipon bom la bang ke te la bang so la reson kalong ke tok do dak sang ki do la kan ata ke tok do dali hai do la bang so tilong le ta do pusi than inul bahini so putha bana le pilong pachini ji ne sang bang ke lo ke non market ni tum ke society pen ke sang si ni tum hai allotment do cho la pen kapre ata sini la hai bang ga velang non market la si hala bang ga hok aprang sorkar tum ba anom sateng ration card lo bang ga sini ata amuk la hai tame tok elo si tame hala hai bang allotment ave ni tum ke la si la bang contact de lo la pen chu gidam tang la corona pandemic sa time hun bang ke sorkar pen dali sali ta dolo hala hai bang ni tum pi pono tame non por bang ni tum ave det por la bang ni tum pi tege de lo la si only le da bang non market sang velo ni tum non pi thon pe mon ke la pen non la hala punya Aadhaar long link ni bu ba dang la hala me amen list ka chiri number ka chiri hai de public ma ke report dang la lo je da member do or member me nang ni ki de ke tiar mane public ma ke information de kisa to ame ka ve da do sami chiri thake de la solam ma ga hok lo si tame la solam mang ke la son lo ni tum tame emergency mane ni tum phan higher authority pen